20 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Къенин чи гьадис, إن شاء الله, гьаядикай я. Лугьузва Абу Масуд аль-Бадри сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанай: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى. Яни Расулуллагьди лугьузва صلى الله عليه وسلم, вичелай вилик галай пайгъамбаррилай амукьнавай са келима я инсанрин сиверай сивиз, гьакӀ агакьнавай са келимайрикай я лугьузва: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. У ваз регъуьзвачтӀа, у ваз вуч кӀантӀани ая. Гьадисдин мана хьун мумкин я, яни ваз регъуьзвачтӀа, ая, вуч ийидатӀа тамаш ваз. Ви кьилел вуч къведатӀа тамаш вун. И дуьньяда ва я ахиратда азаб, Аллагь Тааладин бала. Яни вун гьа гьалиниз аватнаватӀа, гьая амачиз. Аллагь Тааладин шариат чир тавуна, хабар кьун тавуна, вун гьа гьалиниз аватнаватӀа, ая, вуч кӀантӀани ая, тамаш ваз вуч ийидатӀа. Ва я хьун мумкин я гьадисдин мана, яни инсанриз чир хьаназ хьуй, инсанрин вилик, ва я къияматдин юкъуз Аллагьдин вилик гьана ийизвай кӀвалах чир хьайитӀа инсанриз, гьабурукай ваз регъуь жезвачтӀа, ая лагьай чӀал я. والله أعلم. Гьая, яни гьаялувал исламда чӀехи тарифлу са сифет я муъминрин. Ва чи умметдин виридалайни гьаялуди, виридалайни хийирлу тир Расулуллагь Мугьаммад я, صلى الله عليه وسلم. Виридалайни гьаялу инсан тир ам. Гьатта риваятра атанва, Усман ибн Аффан атайла ада вичин пекер къайдада кутадай тир. Адавай хабар кьурла: Я Расулаллагь, вуна муькуь сагьабияр атайла, Абу Бакр, Умар атайла, яни вуна къайдада кутазвач, вучиз Усман атайла акӀ ийизва лагьайла, лугьудай: Заз регъуь жедачни лугьудай, а инсандикай малаикриз гьадакай регъуь жезва. Усман виридалайни гьаялу инсан тир сагьабийрикай, Аллагь адалай рази хьурай. Ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьадисда лагьанва: الحياء كله خير. Гьая вири хийир я, хийирлу я. Яни пара хьайитӀани, тӀимил хьайитӀани, гьаяда анжах хийир ава. Ва имам Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз ван къвезва, са сагьабиди вичин стхадикай рахазва, яни пис рахазва, гьам пара гьаялу я лугьуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана адаз: دعه, тур ам, кутадмир адак. فإن الحياء من الإيمان. Гьакъикъатда лугьузва, гьая имандикай я. Ва Бухари, Муслимда атанвай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: الحياء شعبة من الإيمان. Гьаялувал, яни гьая имандин са хел я, са кӀус я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. И гьая, и сифет инсанрик чак виридак гьикӀ лазим ятӀа, гьакӀ хьанайтӀа, Аллагьдивай сад лагьай тӀалабзава чна. Ва кьвед лагьайди хьанайтӀа, икьван фагьиша ихьтин гунагьар дуьньядал жедачир. والله أعلم. 21 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Лугьузва хьи, Суфьян ибн Абдуллагь, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, вичи Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم лагьанвалда: يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. Я Расулуллагь, заз ахьтин са гаф лагь хьи, ислам дин акӀ гъавурда кутур хьи, валай кьулухъ мад садавайни за хабар хкъан тийидайвал. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдани куьрелди лагьана: قل آمنت بالله ثم استقم. Лагь, за Аллагьдив иман гъанва ва ахпа дуьз вач лагьана, шариатда вач. Яни Аллагьдив иман гъана, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лагьана, ахпа дуьз рехъ кьуна вач лугьузва, Къуръанда вач лагьай чӀал я, шариатда вач. Яни намаз, закат, Рамазан сив кьун, гьаж авун ва амай Аллагь Таалади эмир ганвай фарзар, фарз эмирар кьилиз акъудун ва къадагъайрикай яргъаз хьун лагьай чӀал я, дуьз вач рекьяй. Ва тавгьид эгьли хьайила кьулухъ, шагьада гъайила кьулухъ, тавгьид чир хьайила кьулухъ, намаз, капӀ авун ва амай ибадатарни авун лагьай чӀал я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьадисда куьрелди лагьанва, амма гьа гафин къене дин вири ава. Чин тийизвай шей, чизвайдавай хабар яхъ лагьай чӀал я, ва чирвал къачу лагьай чӀал я, диндай авач лагьай чӀал я. Лагьана хьи, куьрелди лагь лагьайла, Пайгъамбарди лагьана хьи, قل آمنت بالله ثم استقم. Лагь, за Аллагьдик иман гъанва, ва ахпа дуьз рекьяй вач, дуьз вач, дуьм-дуьз вач. Шариатда авач лагьай чӀал я. Гьадисдин мана гьам я, гьадис имам Муслима риваятнава. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.